Teid süüdistatakse ka selles, et te olete oma naist petnud. Kas see on nüüd alusetu kuulujut samuti või see on tõsi? Noh, defineerige petmine. Kas te olete oma naist peksnud? Ei ole. Te tooliga visanud? Ei ole. Üks kõik, mida te väidate, ma ei vastanud väidetele, sellepärast, et see on lihtsalt minu poliitilise hävitamise katse. Ma tean, minu pea peale on pandud kihlvedu välja.